Quelques jours plus tard, dans un musée, je promenais sans but ma tristesse apaisée, quand je vis disparaître, au bas d'un escalier, une vieille en costume au style singulier, qui me remémora la Vierge d'Italie, qu'à ses portraits lointains une énigme relie. Je voulus pénétrer ce secret jusqu'au bout, et courus chez Santi. Je le trouvai debout, devant sa dernière œuvre, et ses yeux, dans l'ivresse du triomphe, élevaient leurs brûlantes caresses sur la toile achevée, et seul cette fois. Lui-même s'agitait, parlant à haute voix, artiste émerveillé devant son propre ouvrage. Dès l'abord, une joie éclaira son visage. Il s'élança, me prit le bras et, m'entraînant, en face du tableau, s'écria « Maintenant, regardez, répondez. N'est-ce pas qu'elle est belle? N'est-ce pas qu'elle arrive à la mort qui l'appelle ?» Et moi, je regardais déjà, me demandant comment il avait pu, d'un effort ascendant, faire plus resplendir la tête sans rival et, par plus de magie, en un plus pur aval, vivifier ses traits sous un ciel ébloui. Comme autrefois, toujours, c'était bien aujourd'hui, le beau front lumineux et chargé de pensées. Mais son éclat, vainqueur des ombres dispersées, brillait plus éloquent encore. Il se gonflait, flamboyant, agrandi sous le double reflet d'un éternel bonheur et d'une paix conquise. C'était, sous la lueur changeante qui l'irise, la même chevelure aux anneaux blonds et bruns, libre et déroulée sans fin, dont quelques-uns, voluptueux flocons qu'un sein grec illumine, flottaient confusément au bord de la poitrine. Mais plus souple auréole et plus suave encore, s'épandait sur le cou leur opulent trésor. Les yeux étaient toujours aussi pleins, aussi chastes, aussi profonds, l'un bleu comme les nuits néfastes, sans lune, l'autre noir comme l'encre, et tous deux limpides. Mais le large éclair qui sortait d'eux n'était plus la clarté de l'orgueil ni du rêve, c'était l'ardent rayon de l'amour qui se lève. Et la lèvre, plus rouge encore, plus finement, découpée aujourd'hui, comme pour le serment et pour l'aveu, s'ouvrait au baiser qui l'attire. On sentait à travers ce superbe sourire la victoire éclater dans la soumission. Comme aussi dans ses yeux, avec la passion, passait l'enivrement d'une beauté céleste. Et comme refoulant derrière elle, d'un geste, et pour jamais bien loin, les brumes d'autrefois, par un miracle d'art qui renverse les lois, dans la pleine lumière où chaque trait s'anime, elle avançait vers nous son visage sublime. Et c'était l'idéal, pensais-je, que là-bas, malgré tout, l'autre encore ne réalisait pas. Enfin, s'écria-t-il, cette fois c'est bien elle. N'est-ce pas qu'elle vit? N'est-ce pas qu'elle est belle? Une âme plane aussi sur ma création, et ton cœur bat en moi, divin Pygmalion. Qui donc a pu railler ton amour ineffable? Ta Galatée, au grec, n'était point une fable. Ce n'est pas ta statue au marbre radieux qui s'anima pour toi sous le souffle des dieux. Non, mais ils t'ont permis, ton œuvre est terminée, de rencontrer alors la femme devinée. Celle-là, quant à moi, j'en reste convaincu, lui dis-je, n'est qu'un songe, et n'a jamais vécu. Mais les autres, Santi, vous avez, je le jure, sous le soleil de tous vu passer leur figure. Où donc l'aurais-je pu, dit-il. Mais que me font ces ébauches, d'ailleurs, dans leur néant profond, qu'elles rentrent. Voici la seule qui soit faite pour moi, l'évocateur, ou pour moi, le prophète. Et maudits soient-ils tous, les pinceaux, je suis né trop tard ou bien trop tôt. L'amour est condamné, car l'amour est au fond du royaume des rêves, dans les bosquets perdus qu'ont remplacé les grèves, dans les mondes encore sans voix et sans écho, dans le silencieux amas des vieux chaos, dans la poussière d'or des mirages splendides, ou dans les paradis noyés des Atlantides. Ouais, je vous dis qu'un jour elle vivra, sinon qu'elle est morte à jamais sans avoir su mon nom. Et pendant qu'il parlait, je voyais sur sa lèvre
trembler le désespoir furieux et la fièvre. Regardez, reprit-il, elle a chassé la nuit, qui jadis l'entourait, jalouse et qui s'enfuit. Elle apparaît, semblable à l'étoile dernière. Sur mon cœur est penchant tout un ciel de lumière. Et je l'aime. Et jamais l'éclair d'un œil vivant, je le sais, ici-bas n'a frappé plus avant, n'y fait plus tressaillir les profondeurs d'une âme. Dans l'amour infini d'un amant, jamais femme, comme une reine au fond d'un palais, n'a marché, de salle en salle, au chant d'un orchestre caché, vers un trône plus beau, d'un pas plus sûr. Je l'aime, celle-ci dont ma main a retracé l'emblème, la morte ou l'invisible encore, l'être innommé qui, si j'avais vécu plus tôt, m'aurait aimé, qui m'aimerait plus tard si je pouvais revivre. La femme qui peut-être à l'heure même enivre quelque part d'autres yeux, rage, que mes yeux et qui doit, loin de moi, mourir sous d'autres cieux. Ah, si vraiment tu vis, si je pouvais le croire, périsse d'un seul coup mon génie et ma gloire, et vienne aussi la mort. Je l'accepte, content, pourvu que je te voie une heure, un seul instant, et te parle, et t'entende, et t'admire, et t'adore. Oh, toi qui m'aimeras, ô femme dont j'ignore la pâtre, le nom, toi qui prends mon destin, et serais comme au ciel l'étoile du matin. Je frémissais ainsi qu'un blessé que l'on touche, et mon secret déjà s'échappait de ma bouche. Derrière nous un bruit de pas, en ce moment, nous fit nous retourner tous les deux brusquement, vers le vaste rideau qui recouvrait l'entrée. Dans un angle, une main, vive lueur montrée, avec un geste prompt l'écarta tout entier, repliant les anneaux sur la tringle d'acier. Et debout sur le seuil, grande et noble statue, une femme était là, royalement vêtue, comme en un autre cadre, immobile, ses traits recouverts d'un long voile aux attirants secrets. Pareil aux visions des nuits surnaturelles, qui, dilatant d'effroi les yeux fixés sur elle, fascinent les vivants par leur solennité. Une femme était là, sûre de sa beauté, au maintien qu'aussitôt j'avais cru reconnaître, et vers qui, jaillissant de la haute fenêtre, comme pour un salut, ruisselèrent d'un bond les feux enorgueillis du soleil moribond. À peine elle aperçut la peinture immortelle, que l'ombre étincela sous la riche dentelle, alors d'une voix lente, au timbre musical, comme le clair écho d'un sonore métal, elle laissa tomber ses mots dans le silence. Au beau siècle de l'art, autrefois, dans Florence, grand parmi les plus grands fut l'un de vos aïeux, dont le chef-d'œuvre était le portrait merveilleux de mon aïeul à moi, qu'on nomma par la ville l'étoile du matin. Dans un siècle infertile, votre nom seul rayonne. En vous je reconnais le plus digne héritier des anciens. Je venais demander au sentier revivant de renaître, sous le divin pinceau qu'elle tient de son ancêtre, moi, dont le nom là-bas est l'étoile du soir. Et moi, je frissonnais plus fort, car j'ai pu voir, son voile ôté, Stella vers l'œuvre prophétique marcher, reflet palpable et modèle identique. Je sentais mes cheveux se hérisser d'effroi, car senti tout à coup s'était rué sur moi, car ses ongles montraient dans la chair leur tenaille, et j'entendais courir, en rayant les murailles, le rire aigu qui glace et qui pénètre en nous, le rire intarissable où se tordent les fous.